Тӗп хулари ача-пӑча клиника больницинче юсав пырать. Пӗчӗк пациентсемпе ашшӗ-амӑшне малашне еплерех улшӑнусем кӗтни ҫинчен сюжетра каласа кӑтартӑпӑр. Юсав ӗҫӗсем пӗлтӗр пуҫланнӑ. Халӗ те кунта рабочисене тӑрӑшмалӑх пур. Вӗсем хӑйсене уйӑрса панӑ лаптӑкра вӑй хураҫҫӗ. Больницӑра ҫав вӑхӑтрах ачасене йышӑнма пӑрахман. Сывӑ ача уйрӑмӗнче юсав вӗҫленнӗ те ӗнтӗ. Кунта улӑштармаллисем питӗ нумай. Сӑмахран, ҫак вырӑнта пулать административная стойка. Кунта пӗтӗм навигаци те пӗренте, кунта маршрутизаци, пӗтӗм документсем, зона досуга те пӗренте, ачасем валли кунта игровой площадкӑсем пӗтӗмпе кунта пулаҫҫӗ ӗнтӗ. Кунта ӗҫсем малашне питӗ нумай. Халӗ тухтӑрсене те ӗҫлеме меллӗ. Сывӑ ача кунӗнче кунта сменӑри тин ҫуралнӑ 10 пепке таран йышӑнаҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗ черетре нумай вӑхӑт лармасть. Пирӗн больницӑра питӗ лайӑх халь. Пӗчӗккисем, тин ҫуралнисем 40 минут хушшинче специалистсене те, уҫи те пирӗн патра та тухса пултараҫҫӗ, тухма пултараҫҫӗ. Вӗсем патне участковый медсестра пырать, киле пырать. Парать бегунок. Унта вӑхӑтне кӑтартнӑ миҫере специалист патне, миҫере невролог патне, миҫере УЗИ патне килмелле. Кайран пирӗн пата килеҫҫӗ вӗсем. Уйӑхри Илюшӑна та питӗ хӑвӑрт йышӑнчӗҫ. Спиридоновсен ҫемйи больницӑра пӗр сехет кӑна пулчӗ. Арҫын ача ҫывӑрса кайма та ӗлкӗреймерӗ. Больницӑра ҫӗнӗ йышши УЗИ аппарат вырнаҫтарнӑ. Вӑл тӗрӗс диагноз лартма май парать. Регистратурӑран специалистсем патне сыввисемпе чирлӗ ачасем пӗр-пӗринпе тӗл пулмасӑрах ҫитееҫҫӗ. Юри ҫавӑн пек сывӑ ачасем валли уйрӑм отделени, чирлӗ ачасем валли уйрӑм отделени. Тата пӗрремӗш хут температурӑпа килекен ачасем валли юри кабинет пур. Вӑл кабинет неотложной помощи ятлӑ. Температурӑпа килнӗ ачасене поликлиникӑра ҫав кабинета яратпӑр. Вӗсем тоже кайран иккӗмӗш хут приема килнӗ ачасемпе температурӑллӑ ачасем пӗрле тӗл пулса сыввисене чирлеттермеҫҫӗ. Кӑнтӑр поселокӗнчи ача-пӑча поликлиники халӗ тӗп хулари ача-пӑча клиника больницин йышне кӗрет. Кунта юсав вӗҫленнӗ ӗнтӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра сӗтел-пукан тата оборудовани кӳрсе килӗҫ. Ҫӗнӗ филиалта ҫывӑхри микрорайонсенчи 6 000 ытла ачан сывлӑхне асӑрхаса тӑрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Татьяна Иванова, Семен Антонов.